Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Un felis mainta, bon bini a Beribe Djamars aki ocho di december binti binti pa nos ban celebra un ora huntu den awe. Great cu bo ta comparti e momento aki huntu cu mi y mi ta spera cu bo a lanta cu hopi energia awe mainta, bo a lanta Ku pensamentunan positivo, ku hopi ambishon pa saka e miñó for di loke e dia aki ta trese kuné, pero mas ku tur kos, ku bo ta agradesido pa tur loke ku bo tin te ku awor aki i tambe agradesido pa tur loke ku bo no tin te ku awor aki. Semper yama danki, paso e situashon por ta mas mió, bèrdat, pero e por ta mas pió tambe. Pues djis yama danki. Awe mahinta. Un felis mahinta. Mi ta yama na tur ku ta sigui nos for di Boneiru, Kòrsou, Aruba, Saba, Statia, Hulanda, Merka òf kualke parti di mundu atraves dje página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Danki tambe na esun ku ta sigui nos live via e página di Facebook aki i tur esnan tambe ku ta wak nos via Cur Watch. Great ku boso ta ei awe. Danki pa sigui nos tambe riba nos pagina di Instagram ku ta Awe Bonaire. I si bo tin algu ku bo ke kompartí ku nos, gustosamente nos ta risibí esaki atraves di awebonaire at gmail dot com. Yes, nos tin pa duna bo tambe nos update di kasonan di Covid 19, fechanan ofisial registrá te ku ayera shete di desèmber 2020 i nos ta mira ku. Nos a bai bek na tres kaso aktivo. Nos a bai di kuater pa tres, un total di 2.772 tèst a wòrdu hasí, 2.626 tèst a sali negativo, 140 tèst positivo, 140 persona a rekuperá, 20 persona ta den karentena i te ku awor aki no tin yun persona hospitalisá. Relashoná ku Covid 19 na Boneiru. Sigur un bon notisia i ya kaba nos tin mas ku un luna i mei ku nos tin e sifra aki na sero i di bèrdat di kurason mi ta spera ku e por keda asina. Kòrda nos tur tin ku sigui kontribuí pa nos por mantené e sifranan abou dor di tene nos mes den reglanan ku tin ku ta vigente, no aglomerashon, bisti bo tapaboka si bo ta den lugá será, laba bo man konstantemente I tambe usa bo hand sanitizer pa riba tur kos. Kuida bo mes. Komo ta hasi esaki? Kòrda kome sufisiente, drumi bon i hasi ehersisio. Esaki sigur ta e tres puntonan hopi importante ku nos por hasi pa asina nos por kuida nos mes i konhuntamente nos tur kuida otro i nos mantene e kasonan di Covid 19 abou i drenta e dianan di fiesta tambe ku un kurason tiki mas trankil manera nos tin e ya kaba pa un par di siman kaba. Bon, awe nos ta bai kombersá, nos tópiko di awe ta morto. Anto ayer ora mi a menshoné promé ku nos a sera programa, mi invitadonan a grawatá kabes manera ta ki falta Jeff ku Eric. Ha? Pero wak, morto ta parti di bida. Dikon semper nos ta kla pa prepará ora tin nasementu, pero ora nos tin ku papia ora di despedí, e ta sinti manera ta algu fuera di usual. Ayo, òf no? Te despues, sí. E rei awe nos ke ben papia rato riba morto pa asina bo sa ya bo a kustumá ku nos kaba dus nos ke kibra tabú nos ke hasi kosnan topikonan pa nan ta bespreekbaar pa tur hende i tin hende por ta ta sinta ku preguntanan ku djis aki rato huntu ku nos invitado nos ta bai toka sigur entre otro kiko mi tin ku hasi na morto tin hopi hende mas yòn ku ya kasi no ta bai morto mes nan ta manda un app anto That's it. No? Paso, ya, nos no tin, nos no tin e sintimento of nos no a siña kon pa nos deal ku e parti aki di bida. Pues un dje, un dje puntonan sigur ku ta sosodé ora un hende fayesé, ora morto kai, ta ku bo tin ku prepar'é pa e momentu di tuma despedida. I ami no sa ku si ami lo por hasi e trabou aki. Pero echo ta ku tin hopi persona ku sí ta hasié i danki Dios nan por hasié pa asina nos por tuma despedida di nos ser kerí di un na un manera digno. Pero kon tur e preparashon aki ta bai? Ban wak kon nos ta hasi un un kurpa morto tòg bunita. I don't think I've ever been afraid of death, which is perhaps an effect of being in the industry. You can see that once someone's passed away, I really do feel like they aren't there. I think that there is a lot to learn about life from death. The first day on the job, I remember walking into the mortuary and seeing my first human body on the table and I, and I remember the feeling, I almost felt as if the room tipped to the side and I didn't want anybody to know that I was feeling this. And she was covered with a towel but her feet were exposed and they, I remember looking at her toes and they were curled backwards slightly and I'd never seen that. So I just remember focusing on her toes because I wasn't sure if I was confident enough to look around the room. Whatever condition they're in, I just think, how can I prepare them for their last hurrah? Often it's just a case of if I was going out on a Saturday night, I'd go in, I'd have a shower, I'd get dressed, and then I'd do my makeup. And that's exactly what we do. We bring them in, we give them a shower, get their clothes, make them look beautiful, do their hair last, and put their lippy on finally. Like it's that same procedure, but just done on a mortuary table as opposed to in your own bathroom. Honestly, probably the worst part of my job is dealing with toenails. Something really simple. I don't like toenails. Um, practically, I think that's the worst part. I remember the names of, say, the first 10 people that I ever prepared. And it's not like a, a, a sad memory, it's quite a nice, fond memory because I really enjoy my career. So I, and, and specifically over the past couple of years, I remember my favourite ones as well. There's, there might be something about their outfits or the, the requests from the family that I've really connected with. So I remember these people. It's quite strange. Like philosophically, lots of things drew me to the industry, but what keeps me here, I think, is the heart. It's really about respect and dignity and all those things that we can actually do for these people. So at the end of the day, we go home and we feel pretty good about ourselves as well. So. You know, when people say, oh, no regrets, I think that's silly as well. I think you should regret some things because you, sh you should be doing everything that you can to have a good time and, and love people and all that sort of thing. The biggest lesson that I've learned about myself is that um, not to, you know, have an argument with somebody and leave it. Uh, you know, tell people that you love them if you really love them. People just die. People leave at, you know, the age of two, the age of 10, to the age of 99. It just, you, you cannot dictate when your time is up. Pues asina nos por mira con ta prepara un curpa morto pa na momento di tuma despedida. Wak, ami no sa dicon nan a dicidi pa awe ta e fecha, pero Grey ta e manera esnan cu ta sigui nos riba nos diferente paginanan social, nan por mira cu awe mehinta mi ta worde compaña pa Rexel Engelhardt. Rexel, bon dia hombo, great cu bo t'ey. Danki, danki pa e oportunidad. No, great cu bo t'ey, endo great cu na mi na mi bisa e caba un tiki den den confiansa cu cu bo a bin fortalece nos. Corecto. Toch? Si, si. Net riba e dia cu entrevista di morte, pero mi t'ey bibu. Si, bo ta bibu bibu. Si. No laga yu hende tuma cos, pasobra tin hende miedo di morto, no? Si. Pero anos no. No. No, no, mi tampoco no ta kere. Mi ta bai entiero, pero mi tin miedo di morto. Bo no sa bai? No. No, ok. Pero bo no tin miedo? No, at all. Ami si ta bisa bo, mi ta kis kua morto mi ta bai, si. Ami si ta bai tur morto. Ah, ok. Esei tambe bon, si. Si, si. So tin biaha hopi mi ke kòrda e hende ku e spiritu di bida den dje. Korekto, esei Sa, tambe, tin si. biaha tin hende muri anto ami ke kòrda e morto asina sin sin su bida. Si. I loke loke great tambe ta eigenlijk ku. of no ta dje great ei, ku mayoria hende ta e momento ku e fayesé nan kòrda ke ta ta ei. Dikon, dikon bo sa semper, semper mi ta bisa koe, dikon nos no ta selebrá hende na bida? Dikon no. Apresiá mientras tanto ke ta na bida ke esei nan. Ami e parti ei maña ku ta bisa mi kesa mi gusta tuma e despedida eigenlijk, pasobra mi sa ke persona tabata un persona alegre, semper ta ei pa tur hende of depende kon e persona ku mi konosé. Anto ora di despedida bo tin bai para bo sa e dolor, e dolor Esei tambe ta un kos ku mi no a komprende nunka, dikon den nos kultura morto ta asina pisá? Sa dor nos ta tuma algo di nos grandinan. Sí? Sí. Kor bo mester bai entiero, bo mester dispidí, e no ta bon, bo sa biba bon ku otro. Anto e kos a keda den nos, anto nos a sigui pas'é over. Sí. Anto mi a kere einan e nos tin kòrte tabú tambe ku morto A mi no sa ta tin mi ta kon. pensa, ami no nunka tabata tin ahinda, ya ya, nunka mi ta gaña paso tres di mi bi mi wela ku mi bisawela òf sí, no, sí, mi bisawela, mi wela, mi opa, komo ta bisa opa na papiamentu? Opa. No, opa no. Tawela, juist, papiamentu mensen. Tawelo. Tawelo. Sí. Ma mi a experiencia cu nan a fayece, pero ya, mi no ta tin hopi contacto di acerca cu nan. Dus loke awor aki mi ta pensando cu mi ta birando grandi, con lo ta ora mi mayornan fayece. Pues as, anto sigur ora Jeff aki fayece, paso ami ta mira e homber biba semper contento, bo ta kere, wak, mi tin dolor. Mi tin doló, doló mi yora, pero e e e e karga di haa mi ta kere e lo lanta fi morto mi sa mi mucha biba bo fe. Korekto. Wak bo manera anto nunka mi no a komprende dikon den nos kultura nos ta hasi manera. Aseptá no, hopi hende no ta aseptá. Por ta e aseptashon ku no ta bin kuné. Si, manera ami Ku mi 30 aña kon realisá ku epa, mi a yega na kuarenta, mayoria bia hendenan ku ora bo yega kuarenta esnan ku ta tei kaba yega ochenta, setenta, nan ta nan tempu di bai. I si bo no prepará bo mes, nunka lo bo aseptá dia nan bai. Pues bo keda ke doló, bo keda pensa, anto ora bo mira nan mas, Anto e otro banda tambe no, paso manera nos a tene awor den e video, bo ta muri na, hende ta muri ku dos, dies, dies aña, 99 aña. Dus eigenlijk e e preparashon mester ta di Ambos. tur dos banda. Sí, sí. Anto hopi bia nos no ta Prepará pa prepará Vooral e pa parti, morto. vooral e parti finansiero. Pasobra bo Oh no sa ki dia yes, bo tin bai. exactamente. Of ki dia aksidente pasa, Sí, loke sea, bo sí, sistema di sí, bai. sí, Anto sí, esei a bira sí. ku, ya, bo ke prepará, pasobra, ya, mi ta bai muri pa awor aki. Aunke Exacto. esei no ta, nos no ta disidí esei. You cannot dictate when your time is up. Esei mucha Korekto, muhé tambe korekto. bisa den e film. Anto un kos tambe ku el a bisa ku mi kier a pa nos papia rato riba dje, ta e echo ku bo no mester tin un argumento ku un persona, anto bai asina. Ok. Kon kon abo ta wak e? Mi no a komprende bo. Ke men, bo diskutí ku un persona, Si. ba lanta ba diskutí ku un persona òf bo ta den un diskushon, anto bo sa lanta bai sin hasi pas. Ok. Dus nos ta bai rabiá ku otro. Anto esun a muri? Anto e ri, imaginá bo e otro a muri, ki ta pasa e ora ei? Ya, bida tin sigui tòg. No, pero ey, pero e e kulpa ku bo ta keda kana kuné, Rexel, e kos ei no ta normal. Esei ta konsenshi. Di den ki sentido bo ta tin diskushon, por ta ta un simpel diskushon over di por ta esei belasting pasa, anto Esei nos ta bin kuné despues. Pero, pero bo sa e diskushon ta. Pero belasting un ta muri, ke esei nunka lo bo tin konsenshi. Sí, pero bo sa, e ta sin, a keda, mi sa como di mir'el, pasobra bo ta prepara pa e dia. Ami si ta pensa, bo mester ta konsiente ku bo no sa ki dia un hende ta bai òf bo mes, dus prepará pa esei. Si nos tin un diskushon, pasobra un diskushon nos tur por tin, bai na pas. Mi ta bisa ku nos mester, nos mester yega na un akuerdo, pero si mi aseptá bo punto, bo aseptá di mi, nos por bai na pas. Anto si bo muri, ami, ami ta na pas. Ta mester por ta un tiki egoista mira, pero ami ta na pas. P'esei, mi ke pa nos bai na pas. Ok, sistema bo bisa e tiki brutu, pero ya. Dikon? So, bo di si e muri, e a bai na pas. Si, pasobra si ami muri, mi tin sintimentu mas. Si, pero boso no a porta na otro. Pero eseinan a yega konsenshi. No, p'esei Di mi ta kiko bisa, tabata e pasobra diskushon? wak, hopi bia, hopi bia bo no por, bo no ta yega na e momento ku e, e. E kombersashon ta asina Den tenso, intenso, bo no sí. ta bai yega na un agreement mesora. Korekto. Ok, pero nos por bai na pas sí. Manera awor aki nos no ta yegando na un agreement. Yega, nos ta yegando sí. Pero nos, Sin nos yega por bai ainda. na pas. Sí. Abo ta wak Sí. e di e banda ei, ami ta wak e dje banda aki, anto nos ta na pas. Sí. Dus si nos sali algo pasa nos ifo, nos tur dos ta na pas. Sí. Pa Pe- bai i pa keda. Imagina nos ta den su, nos ta den un kombersashon kinanan, anto nos a sali, un di nos a haña un aksidente op e Sí. plek eifonan. Exactly. Kon nos lo tin ku sinti mirando ku nos no a yega na un. solushon, un akuerdo pa e diskushon. Depende, pasobra ta esaki ta un simpel kos chikitu, pero si ta un diskushon di relashon, un diskushon di debe, un diskushon di bisiña, e ta mas personal, e ta mas fuerte. Dus, mi ta kere. Pero ami ta bo tin ku bai na pas. Bo no, bo no mester wak, pasobra den momento ku e persona muri, u no tin akuerdo mas pa e gana dje tòg. E persona bai. Sí, pero. Dios mi ta hasi loke ku mi ke, pasobra bo no ta ei mas, ruman. Korekto. Si ta sèn a pasa despues di belastingdienst òf whatever, mi ta hasi loke mi ke kuné. Di akuerdo, di akuerdo. Dus eigenlijk e e kombersashon aki a inútil. Òf no? Sí, nos ta diskutiendo kos ku tin pia di kabes, pasobra si ami muri siman papia un diki over di morto. Laga nos. Awor, bo di ku mi bon sa wak film masha tantu, to? No, mi no. No, pero esaki sí bo tin ku wak. Bon. Sí, es black comedy, anto banda di esei, bo sa semper ora mi wak segun mi hende pretu, famianan pretu ta mane ku e morto hasi mas erg, ta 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 mi ta mi mi experiencia ku ku otro ku otro tipo di di cultura. Eric ta wak mane pasobra bo no conoce nos, pero en todo caso. Entre otro, bon. Pero na death and at a funeral eigenlijk e ta papia over morto, anto e ta papia diferente topico ku nos ta enkontrá kuné ora morto kai, pero di un manera ku bo gusta. Dus mi ta mi ta challenge bo pa bo wak Death at a Funeral. Ban check it. Bro, and who's this? You know, I asked myself the same thing when my dad passed. I said, I said, who is this man? No, who's in this coffin? Because that's not my father. You got Jackie Chan in there. It's not Burger King. You can't just mess up my order. I cannot wait for this day to be over. Mom won't stop crying. This is so hard. Hey, Mama. Oh, my baby! Ryan hasn't helped out. So you come to a lot of funerals? Come on, man. She's like in the 12th grade. Well, she may be in 12th grade, but that ass is in grad school. Mm. I need you to pick up Uncle Russell. We're gonna be late, Fatty. Oh, damn it, Uncle Russell. I love you, but you're gonna be in the box next. Oh. My heart's racing. Here, try this. You sure? What's wrong with Oscar? I gave him one of your Valiums. So here's the thing. What you thought was Valium is actually like a hallucinogenic. Hello. Yikes. What side of the family is he on? You still think about me, don't you? I was drunk. You could have been a donkey for all I knew. Thank you. It's not a compliment, Derek. Girl, get me in here. I got What the hell are you doing? My head is stuck. I love these fantasies. No! No, my head is stuck! And now we'll hear a word from Edward's son, Aaron. The coffin just moved. The coffin is moving. There's somebody struggling to get out. Let's just burn him and get it over with. That was heavy duty the way your father fell out his coffin like a dead fish. He was like, blow. I was like, damn. So sorry to hear about your dad. Were you guys friends? Something like that. You telling me our father was on the down low? Way down. Now the guy wants $30,000 or he's gonna start showing pictures of them doing stuff. No, no, I don't believe that. Oh, daddy. Let me get this straight. Our father was romantically involved with a guy that could fit in his pocket. And you're mad because he's white? I esei ta e pelicula cu nos ta recomenda pa nos wak ta Morto na un Entiero, Death at a Funeral. Nos ta proba papia papiamentu, mas su claro pa nos motiva tur hende pa papia papiamentu. Awe ta dia ocho di december y nos tin un kalender cu durante henter e luna di december nos tin cu haci un gesto. Y awe dia ocho di december nos tin cu haci algu. Laga nos bisa na ingles mes, do something helpful, helpful for a friend or family member. Dus awe mi ta urgi tur hende, tur famia, amigo, amistadnan, esnan ku ta bezig ta wak nos, pa hasi algu leuk, algu great, algu amabel pa sea bo amigo, bisiña, amistadnan, famia, i asina tòg nos por tin un december un tiki mas, un final mas alegre, mirando tur e kosnan ku nos a pasa den durante Januari te ku awor aki den december ocho. Laga nos mantene te na shete awe ocho, dus djawe delantá bai patras, kos bon so nos tin ku hasi. Desde djawe te ku dia 31 kos bon, pasobra dia binti, 21 ta bai bira mas mihó. Sieg ni? Great. Ok. Mal master, master bo ta Rex. Master. Bon, promé ku nos bai pa nos pausa, nos tin tambe pa duna bo nos pronóstiko di tempu bálido pa Boneiru for di awe ocho di desèmber te ku mañan nuebe di desèmber 2020. Danki na knmidc punt org nos tin nos pronóstiko di tempu. E ta bisa ku awe i mañan lo ta okashonalmente nublá, tin un chèns chikí pa un awaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 30 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 25 grado Celsius. E bientu ta supla ous i ta moderá te basta fuerte ku forsa kuater te ku sinku. E altura di ola ta aproksimadamente un meter i mei i e altura di ola ta bálido pa laman grandi. Bon, esei ta nos pronóstiko di tempu. Nos ta bai pa un pausa lia asina òf no, Rexel? So nos invitado ta ei kaba? Sí, sí, sí. Nos invitado ta ei i huntu ku esei purá purá promé ku nos bai pa e pausa, mi keda tòg trese dilanti pa nos por bai ku e pronóstiko di kaya tambe. Ku kaya lo ta bai ta drùk entre 12 pa uno na Kaya Corona i entre sinku pa shete tambe lo ta drùk, dus bo por skohe kayanan di patras, anto asina bo nos tur por pasa mas trankil den e kayanan. Eksakto, tene kuenta ku e pronóstiko di kaya. di kaya. Ok, nos ta bai pa un pausa, awor si, awor aki si nan mester sa, awor ki ta e kayanan ei patras? No, Hanchi Ambuana, kayanan, Kaya Nelandia, kayanan skondi skondi. Ok, pero un pasa nos outo manera pasa di bo? Mi tin esei tambe pendiente pa e nan mira kiko pasa mi auto. Sí, nos ta bin kuné. Djaweps mi ta kere ta un bon dia. Awe gol kla ta, ma bin ke resibu tambe. Nos ta bai pa e pausa ora nos bin bek, nos ta kombersá ku nos invitado di awe, Charlton Thomas, ku nos topiko Morto. Bek un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa kurso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promoshonnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo video pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Lovers Ice Cream Parlor Bonaire tin su End of the Year Special. Pasa buska bo Caribbean Lovers pa solamente sinku dòler. Bálido di 20 di novèmber te ku 20 di desèmber. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá n'e kompleho antes Morfoles. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. I nos ta kontinuá den bo programa di awe riba e djamarsa aki ocho di desèmber binti binti i nos ta bai kòmbersá ku nos invitado djawe mehinta ku ta Charlton Thomas, nos tur konosé komo Chal. Des awe nos ta bai yam'é Chal. Un felis felis mehinta i bon biní den awe. Danki Siegney, pa mi ta un placer. Kora Rexel tambe ta ei? Claro. Si. No, mi ta ku bo menshoná Rexel ainda. Si, bo menshoná Rexel ainda, des mi ke beni. Tres ten nos dos ta kombersando, mi ta wara ora Rexel drenta. Mi ta tin muchu anshá wei blijkbaar. Of no Rexel? Korekto. Si, un placer di ta den boso programa, nos programa. E ta un tópiko ku hopi hende gusta. Ami ta haña hopi pero hopi pregunta riba kaya riba basta di e preguntanan di e área di morto aki i hopi bia tin ora bo ta bisa no bisa ku plaser pero ya bo ta kontestá tur pregunta ku bini pasobra ku esei ta e intenshon un hende ta hasi pregunta bo mester sa komo bo kontest'é i kontest'é korekto tambe pasobra ku tin bia tin hende ta Benta un un fake news riba bo nan ki laga bo bai kuné bo ta bai para pensa na monta ami ta bo na kabes of mi ta bo na kabes pero ya ami hopi bia den mi entrevistanan mi ta gusta konta kosnan realistiko manera ku nan ta. Esei nos tambe gusta p'esei nos tin bo komo nos invitado awe pasobra nos ke kosnan real real ah raw manera nan ta bisa. Chal bami kuminsá kuantu área di morto tin bo? Mi ok wende ta muri bo ta dreché bis'é paña dereto a kondukta. Korekto. Ami, ya. Mi manera di pensa por ta mi ta kere mi tin hopi aña den e trabou aki a pone mi bira, mi ta mira morto algo otro for di otro hende. Di como ta wak e? Pa mi e hende a muri, bida a caba. That's it. Dus ta un, un, laat nos bisa un elemento, un, un figura cu a bin riba mundo y tabata laña bida. El a progresá, el a hasi lokual ku e ta tin di hasi, lokual ku su mente por a yud'é p'e hasi. I a yega un momento ku e mente a kansa en por mas, el a kaba. Pa mi that's it. Pero bo ta papiando for e punto di bista ora un hende muri ku ochenta, noventa aña. Ora ora un kriatura di dos aña muri awor. E ora I tambe tambe bo perspektiva ta mesun kos? Sí, pasobra ku e e e elemento ei no a haña oportunidat mes pa a desaroyá, pa e por a su mente por a desaroyá, anto di el a muri promé ku e temporada ei ta por a biba. Anto pa mi, asina mi ta mir'é, mi ta kere dar dor ku por ta tiene ta bisa mi, Chal, nan ta mira mi na entiero, bo no ta lèk ni un awe wowo, nan ta yora, ta dal abou, bo ta Ku nan pero bo mi no mi no soporta mi ta mira e morto por ta ami ta mira e otro for di tur hende pero mi ta kere dor di e trabou dor di tantu aña den dje bo ta mira asina tantu kos ku ta bai bin i un No ku pregunta bo a perde he ful si. No absolut nit Paso absolut kon nit. bo a yega na trabou so abo ta un meneer ku gusta bida Korekto. Bo gusta biaha bo gusta bo mariachinan bo bolas dus bo ta un hende ku ta Disfruta di bida. Claro, esey ta Kon ba berdad. end up ku morto bo? Esaki te kos yagné mi tabata na IFE na Kòrsou, mi tabata bai skol, eigenlijk mi tabata na havo na Peter Stuyvesant i mi tabata volg IFE al mismo tiempo. Ma bin Boneiru mi haña aksidente, anto mi a keda Boneiru mi a pèrdè mi skol na Kòrsou, anto mi a keda ki mi hasi? Dor ku mi tabata bai IFE e tempu ei Na hospital nan tabata gusta ku mi so mi tabata mi ta tin mi EHBO nan lent en si foi chikitu no ke mi ta hopi aktivo den e kos ei yuda ora hay aksidente mi ta kore yega mesora yuda hende wara yama ambulansa si kiko ke men tipo kosnan asina ku tabata mi ambishon mi ambishon tabata ta eigenlijk pa mi bira un plastic chirurg foi chikitu si anto awor aki den e trabou di morto bo Bo ta un parti di dje. Sí, no? Sí. Sí, anto bo ta Tin ku drecha sierto kos aki aya. Ja. Tòg mi e mi a komplasé mi mes ku mi pensamentu ku mi tabata tin for di chikitu. Pero bon kontestá mi si kon bin bo a yega na morto. Sí. Nos no tin hopi ora. Juist, mi a komprendé. E pidi. Sí, dus ora ku mi tabata na Boneiru kinan tori mi a haña chèns di bai traha den hospital komo invaller, mi tabata, esei vakansiejòb, kosnan asina, anto. Un anochi, mi ta kòrda tin bo un ora di mardugá, e tempu ei ta tres hende ta traha warda na hospital. Wow. Sí, mi tabata tin dos señora, tur dos ora ki ya, ke en pas deskanse, ami huntu ku nan. Un morto a kai, anto e meneer ku ta drecha morto a bai a bai busk'é, bai kuné lijkenhuis. Pero normalmente den mei ora, un ora ya el a yega bèk, pero nos ta mira ku. Tres ora bati nada di e meneer pa yega bek. Dos damanan ainda bisa, amo, bai wak. So e tras ta skur no. Mi ta mi yen kurashi pero ora mi kòrda ku ta e hende lugar di morto. Pero bo mester ta macho man no. Sí, nos ta bo so te. Aha, sí, sí. Ta di dal bai. E di asina mi a sali yen kurashi bai yega lugar mi a yega haña e meneer bentá abou ku e morto riba dje. Lugar den un fayo e morto a kai riba e meneer anto el a bai fei anto el a swek su lomba. No nek. Ta mi na kareda ta kore bai bai yama e otro kompañenan pa nos bini bin wak ki nos por hasi nan a kore bin yuda bai kune hospital. Nan di ku mi awo ta bo mes tin ku drecha mi di kune kiko? Mas siña atende ku hende bibu no ku morto. Pero nan di ku mi no pero hasi e bo tin ku hasi kiko nan a splika mi mas o menos kiko mester hasi. E hende mester wòrdu drechá. E no por keda sin wòrdu drechá promé ke bai freezer. Dus mi mester a hasi algu e momentu ei anto keda ku e tenshon den mi kurpa anto sali bai asina tabata mi promé. Ban pa nos bai riba nan a bai siña mi despues e otro hendenan ku tabata doktriná kaba den e trabou nan a bin siña mi ki mi mester hasi ban hasi kiko ban hasi kua bo mester hasi tal i tal anto asina mi a kuminsá. I awor ki mi tin 34 aña kaba den e trabou, pero pa mi por a yega mas leu mi mester a bai Puerto Rico, bai bai upgrade mi mes. Mi a bai a buska mi lisensia yanan. Na Aruba nos ta bai hopi bia bai upgrade, awor aki nos manera Leroy tambe ta unu ku ta bon den e trabou awor aki. Leroy ta sertifiká te na Dallas. Dus asina nos a keda bai internashonal pa bo por trese Ideanan djafó tambe Boneiru pa asina sekon e trabou bira mas profeshonal posibel. Antes e trabou ki tabata un trabou. E kos di buska un hende ku a muri na kas òf whatever, anto yega i keda den freezer e no ta bai asina. Tin tin un prosedura ku mester tuma lugá, pasobra bo a bisa hoy tin ku prepar'é promé ke bai den freezer. Korekto. Tin un prosedura. E tempunan aña mi ta bisa nos no tabata tin ègt un freezer manera nos tin awor. Awor nos tin un freezer ku bo ta Switch bo ta switch pone na e time ku abo ke, e temperatura ku bo ke, ta depende kon e kurpa di e hende tambe ta. Depende kon e kurpa di e hende tambe ta, den ki situashon e ta, kon e posishon. Tur kos tin un motibu ku bo ta hisa e temperatura òf bo ta baha e temperatura. Anto antes ta un midí di temperatura ta tin. Anto e bo tin bo tin ku prepar'é promé ku bai. Manera awor aki si mi ke mi ta bisa mi ta riba trabou mi por sali kore bai buska un morto ora aki. Mi ta laga e hendenan ku ta traha den nan mes ta bai buska e morto bin pero nan ta hasi tan mand'é freezer nan ta mand'é deep freeze. E morto ta keda trankil warda te ora ku mi kabi traha tardi mi ta bin yega hasi mi trabou. Ta sak'é despues di un binti trinta minüt ya el a kuminsá andoi bèk bo por move e kurpa manera ku bo ke pa bo por haña atendé ku e defuntu. Pues pa nos papia bon over esaki, e trabou di morto aki, el a bira un arte. Korekto. E ta un arte tambe. Korekto. Nos ta traha, mesun ku un enfermera traha ku un hende malu, Charlton traha ku un hende morto. E ta un arte. Korekto, Rexel. Tin edukashon, tin un manera mas mihó pa e famianan tambe por mira e morto mas representabel. Esei ta e idea, esei ta e arte eigenlijk ku manera na Boneiru ke e bentaha ku nos tin ta ku kasi tur hende konosé otro. Dus Mi conoce Rexel, mi sa con Rexel sa peña, mi sa con Rexel sa drecha su cejas nan. Ma no coge mucho por ehempel si. No, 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 pero mi ta coge ehempel toch riba bo si. Pero e rikita pasa, mi conoce Rexel. Si. Mi conoce con e tanto, e ta mas facil pa bo por prepare. Si tu hende cu bo no conoce, hopi bia bo ta pidi nan, ey, lami wak e cedula cu e ta ziet eruit of. Si. Con, Of un famia. Of un paspoort, un portret di dje, pa bo por laga hende. So, mas tanto e cara ta esun mas representabel. Mm -hmm. Esei ta lokual bo ta mira. Esei ta lokual bo ta mira, enton bo mester por present'é nètjes, anto pa e hende ku yega e tin satisfakshon ora ku e yega na su entiero. Pasobra kon den tur e doló ku e tin ei, e tristesa, bo yega mira e e si a gnia bira manera binti aña mas yòn òf no. Esei ta esei ta e esei ta e feeling ku bo mester por por haña ora ku un hendenan yega na bo entiero. Anto Esei ta duna abo tambe komo e preparador di morto e satisfakshon ku e bo a hasi bo trabou bon. Ok. Pero Rexel, Rexel. Chal. Chal. Chal, ora un morto kai, boso ku ta prepará morto, kiko banda di e potrèt, e imágen kon e famia lo ke pa e morto keda, esei ta e úniko kos ku boso ta tene kuenta kuné? Dus mi e mester bisa paña kòrá, ami un oke un famia di mi a muri kiko mi mester tene kuenta kuné promé ku òf na momento ku e kurpa bai lijkhuis? Wak, tin hende ku ta prepará nan mor nan entiero adelantá. Oke. Kos ku mama ku mi na Boneiru ki diferente bia, e promé bia tene mi ta kòrda bon bon, pasobra mi mes a shòk sobre ku e señora yama mi sinta ku pone su kasá sinta, pone su yu sinta, yu dokumentá tur kos pa mi. Dia ku mi muri, kòrda ku ta Meneer Thomas ta bin buska mi, anto ta aki na kas mi ke muri, mi ke muri na hospital. Mane tur kos tap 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 stapsgewijs, ken ta kanta den misa, ken ta papia den misa, kua kantika nan ta kanta ku tur kos ke men di prepara. Wak, habri kashi e paña ei bo tin ku bisti mi. Ke men di, pa mi e prome tabata prome biaha tabata un shòk. Ku hende ta pensa asina profundo riba morto. Juist. Anto pa nuebe dia despues mi bin busk'é na su kas bèrdat el a muri. Dus esei bo no ta lubidá nunka mas. Pero tin mas hende ku a yega di hasié tiene ku ta dokumentá nan kosnan, pone riba papel, pone kla pa Pero pa esun ku no tin nada. Esun ku Ami no sali tin for nada. dal abou muri mi tin nada. Kiko mi famianan mester mester tin pendiente? Ya. Un ami un kos mi ta bisa tur hende kòrda semper bo tin ku muri. Kuminsá prepará riba bo kèlder. Pasobra hopi hende ta pensa riba esei, anto tin bia ta esei ta e gastunan ku ta bin èkstra, bo ta bisa, amo mi kuenta bin masha haltu mes di entiero, pero si bo no ta tin kèlder, bo no sòrg pa esta niun seguro di morto, bo no sòrg pa, mira aki, bo entiero mester bira karu. Si bo tin un, si bo tin un seguro, awor ki bo ta haña bo na na Consuelo Memorial na e mes nan tin fondo di entiero, ke men bo ta spar riba bo entiero, si acaso ku nos tres aki ta den un grupo, por ta ami tin ma spar 7000 kaba, por ta bo ta mil so bo tin, por ta bo ta sinku shen so bo bo spar. Pero unda bo sa dal abou muri, mi fondo por yuda bo. Sí, pero nos ta bek na nul. Nos ta bek na nul. Nan tin ku tene kuenta ku esei tambe. Oh. So bo tin ku spar bo shete mil mas pa dia, bo mesa. Korekto. Kon e mi hòmber? Reaper bin buska bo. Reaper. No, pero esei ta un kos hopi importante ku nos tene nan ta para ketu na dje. Nos tin ku kòrda wak un seguro di entiero. Esei ta hopi importante den nos bida. Korekto. Awor kiko kiko ta nos tradishonnan, nos kustumbernan, ritualnan ku nos ta hasi na momentu di morto? Wak ami no tabata sa. E promé bia ku mi a bai morto, bo tin ku bisa, bo a ni sa min sa, kondoleer tòg? Ora ta den mi, ora e kata abrí ainda. E ta abrí ainda ta kon kondolensia. Oké. Kondoleer mi famia ta. Awor ami a bisa es ku Dios ke. Mi ta manera sieg nee, hoe haal je dat in je hoofd? Bo sa ku anto ku na Santana bo tin ku bisa deskanso. Deskanso. Kiko ta nos kustumbernan pa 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 e generashon tiki mas yong? Of kiko ta e rutina? Eigenlijk lo ki ta diciendo aki, tempo ku mi a lanta den e trabou aki bo ta kon bo ta haya bo ku e nenan ta bisa bo kondoleer ora bo prome ke ka for ke ka ta habri ainda. Bene ku misa no. Eso era morto kai tambe, toch? Si, si. Durante dia preparando pa entiero tambe. Preparando pa entiero. Fuera ku misa kaba, ta deskanso. Fuera ku keda den Santana anto, ku keda den kelder of buitera, despues ta deskanso di alma di e defunto. Of, manera nos ta usa e palabra deskanso di alma di e defunto of tin bisa kon deskanso. Pero, ami tin Mi otro pensamentu tambe. Ta con Charles su pensamentu Sí. tambe. Dios Pasobra bida cu mi a mi no ta nenga dia cu mi tata a muri mi enton mi mi tanta a a para riba nos ki cos enton e cos a drenta den mi mente como bay bay para pensa cu eigenlijk mi tanta tin razon. Bo ta yega bisa condoleer enton bo bisa es cu Dios ke. Bo ta kere cu Dios lo ta ke pa mi tata a muri? Of ami ke pa di tata Ah, muri bo mi no ta bisa ke, pero bo ami ta no bisa ke. es ku mi ke, bo ta bisa es ku Dios ke. Anto al fin al cabo te ta disidí sí, Charles. Sí, pero e ta disidí algo ku. Bo no ta masha di akuerdo. Juist! E pidi. Mi ta sintié. Wou bo di, e pidi. Anto, anto asina e ta bisa mi, no, nan mi bisa bo kondoleer un dia, ma nan danki pa e kondolensia. Ok, ok. Anto bo a keda pensa manera, ok, e tin rason. Anto nos a ehekut'é e dia di mi tata su entiero. En plas di bisa es ku Dios ke, nos a bisa danki pa bo kondolensia òf danki so. Bo sa pero bo ta mira e otronan bo ta pensa anto m'a ripará ku entiero di hendenan djafó, inta na hendenan djafó ku e turistanan ku a muri na Boneiru ora nos bai, ey thank you, danki. Kiko, m'a bolbe tend'é bèk anto mi ta bisa. Dus eigenlijk nos mes den nos cultura ta haci morto. Mas pisá ke ta supos di ta? Eksaktamente, e pidi mi ta haña, anto mi ta kere ku nos mester bai suavisá esei. Por tanto nos ta kita e kustumbernan di ántes, por ta tin hende no ta di akuerdo ku mi, esei no, no, Sí, sí, mi pero por ya kita kada hende afó. na opinion, Kada sí. hende su opinion. Mi ta respetá kada parti tambe nan opinion, so kada sekshon tin su, kada religion tin su manera di atendé ku entiero. Kada famia. Kada lo no kada famia tin su manera. Anto mi ta bisa era na playa tin su manera, Nikiboko tin su kada un bario tin su manera di entiero. Te ku e dia di awe ainda? Te ku e dia di awe ainda. Anto foral la nos bisa manera e parti Ritual di antes, rincon tine, turu tene. Pasobra ora nos bin bek nos papia over di e ritual, e kustumber, komo yama e hoy Rexel? E rutina. E rutina ora morto kai. Permiti nos bai pa un pausa televidente, ora nos bin bek nos ta kombersando awe ku Charlton Thomas i nos topiko ta morto. Bek un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bueno, nos ta continua den nos topico di awe mainta morto cu nos invitado Charlton Thomas. Charl, bo tabata conta nos over di ritualnan na momento cu ta haci entiero cu morto cay y cu bo ta bisa cu na Rincon ainda esaki ta hopi bibu den den e comunidad. Korekto, esei ta bèrdat. Na Rincon, Rincon tin un un pueblo ku a tene su kultura ègt duru i bo ta ya tin sierto kambionan ku bo ta purba trese tin ora pero e ta difísil. E ta difísil Rincon ta ègt morto kai ainda nan ta keda ku e folesto bo tin ku bai kas di famia, bo tin ku bai kompañá nan tur e dianan promé. E nan tin nan tin nan ritmo. Ritual Ritualnan echt sterk, laat mi bisa asina ku. Pero tur e dianan promé ku e entiero bo ke Promé ku e entiero. Pero ki omo folesto ki bo ta hasi dianan yori? Antes, antes, awor ku nos tin agensia funerario ku ta organisá tur kos pa bo. Sí. Antes ta e folesto tin ku bai tuma papelnan, ta bo mes tin ku bai bevolking, bai bai firma, traha akte, ta bo mes tin ku bai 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 wak na e tempu nan e tabata sosiedat, bo bai Bo tin un sosten pa e famia na e momento ei. Korekto, manera un social werker bo ta pa e famia e momento ei. I mesun momento bo tin ku bai tin hopi bia ta abo mes ta skohe kaha ku tur kos pa famia òf tin bia famia ta bai huntu ku bo bai bai skohe nan kaha ban pa wak mortaha te osea te manera te ainda tiene ta bisti mortaha te ainda tiene ku mortaha aha Bon pregunta. Si ta un paña spesial ku nan ta manera tiene ta kose adelantá pa ora nan ta bai muri. Anto e tradishon ei te ainda tine na Rincon. Na playa ki pataba mene sa bo mes no ta sa mes esei. Por mi a tende de palabra mi ta kere. Por mi a tende mortaha sigur sigur. Dus ta kosnan ku a bai fi moda. Anto awor ki nan ta gusta bisti tur sorto di paña manera ami si mi muri por ta nan lo dera mi sigur den mi. Den bo paki mariachi. Bo ta komende kiko mi ke men? Claro. Yes, bo komende. Of por ta bo ta haña bo ku mi team di biliar ta bira bisa bo kabes no ta bon den e uniform di biliar den mester bai. Si. Típico esnan siendo anto, ya, antes tabata tin mortaha. Ese ta un paña ke morto ta bisti. Un paña blanco completo ku ta echt ta strek patras ku kosnan asina ku ta mas fácil pa bo bistié tambe. Dus e tabata asina ta. Dios no ta kuent di flus. No, no, no. Manera nos ta mira awendia. Awor ki awendia ta flus, ya. Hende hombernan si hopi bia na lasto nan a kustuma bisti flus. Anto hende muhé si tabata echt mortaha semper. Pero e parti di bisti paña ta famia disidí tòg? No sé, morto bo disidí mas. No, morto bo disidí mas, pero e famia ta disidí. Ah, ok. E ta keda den man di famia ku nan ke bisti flus, uniform òf Loke sea lomba ku nan ke. sunú. Ya, mi no ta bai, mi no ta bai manda morto mi lomba sunú, sí. No, por ta un hemd gewoon Sí, ke ta sí. gusta bisti. Pasobra ku mi tin, mi tin entieronan ku mi a dal gewoon ègt mi no ta nenga un body shirt òf un onderhemd so. Onderhemd, dat is Onderhemd korekto. di koló. Ta depende kon e famia ke ta asina e hende a biba e tabata un hende di kanti laman ku tabata su kos ta manga den so nunka bisti kamisa manga largu komo ta bin kende kamisa manga largu nan ta keda sa bo deseo mi ta purba wak te kaminda ku por mi ta leke bai lomba sunu si of tin hende ta bin ku sierto pedida na manera ki di ta tin hende di ku mi chal mi ta ke pa mi moto bai pero mi ke pa e bai di banda mi ke ta drumi di banda mi neta sa drumi na kas. Por, pero mi ta un estraño. Pero e ta straño tòg. Sí, sí, No ta sí, sí. kustumá kuné. Ja. Pero, pero tin sierto restrikshonnan di kiko por i kiko no por. Juist. Manera Rex a bisa, un hende ke bai lomba sunú. Sí, no. Diko, diko e no por? E ta, e ta un falta di respeto. Pero si hòmber kana semper lomba sunú, ta, ta den kurá, No, ta, e ta, e e ta. ta wòri bimashá ku bisti paña. Bo bai kasi Dios lomba sunú. Ok, pero por ta e no tin, e no tin misa, e tin un respons e tin na agencia funeraria mes. Bo sa kiko kos ta pone mi kòrda, manera antes nan den hopi hende nan tabata kòrta paña, manera e bachinan nan tabata kòrta nan patras. E ta bisti mas fácil. Komo ta ku e bot'é riba kurpa di hende asi shap shap shap. Su no sa tòg tòg. Awel ta tin un meneer si ka yega bisa mi, di ku mi, Chal, mi a tende ku nan ta kòrta paña, mi di ku no, ami a siña bisti e paña. Morto mi ta bisti nan e paña kompleto. Tempu mi a bai El Tributo na Kòrsou, mi ta dje djis na El Tributo mi a bai siña un señora ku tin bintitres aña ta hasiendo e trabou kaba. Nunka e ta sa ke ta por a bisti e morto paña. So semper el a yega ta kòrta, ta kòrta i se buta rr rr keda kla. Ta mas fásil no? Sí, pero ora ku mi a yega hasi chacha mi bisti e morto paña ku mi a keda kla den un ratu i ora e di ku mi bo ta kue kos a bai. Anto e dia siguiente e morto mi a bai mustr'é kon ta bisti un morto paña. Awor tin un manera a reklamá i di ku mi kuidou ku bo kòrta e paña ei pasobra ku mi ta bai atras afó dilanti Dios. Awor bo mester a bisa esi ta atras afó Dios a manda bo, no? Bo ta komo si, oh no. Pero, Chal, ora bo ta kontando anekdotanan, kiko ta un di e kosnan di mas straño ku bo a heri di eksperensiá na momento ku bo ta trata ku un morto? E teina esun mas erg pa mi tabata dia ku. Mi ta papiando kasi binti ocho aña pasá esaki tabata ta. Un hende ku a fayesé, nan a buska mi, mi a kore bai purá purá dor ku mi ta mi no nenga, mi a kore bai bai busk'é. Nos tabata ku hel e familia te nan ta na slag bai. Te mi ke sali pa mi kore yega nan, mi a yega buska e morto bai kuné, yega den lijkenhuis, ami ku un sua di mi tabata huntu e dia ei. Siagne por Dios. E tempu ei bo tabata pasa hangua ku tur esei, ègt e style bieu di drecha morto. Nèt mi ta kla pa bebé pasa e morto e hangua, koe mi mantene, mi ta wanta e man di e hangua. Ay Dios! Ke a morto por move toch. Mi kurason me a dal salto di bo Rexel. Si, ègt koe mi mantene. Anto ki bo hasi yu? No, bo tin ku shock. Komo hende normal bo ta shock. Si. Bo a pasa angua to? Despues. Ah, Pero ok. e momento ei si no. Bo di kabi muri bo muri. Kabi muri prome, kabi muri prome, pero mi ta den gabo e porta ei si e tabata abri lo maba she bou. Mi mi por biba mei ku bo. Si, Si, si. si, E prome wow. e ta prome bia den mi bida ku bo ta mak mi algu asina anto Ya, e ta shock, e mester shock, bo si no shock bo anto bo ta normal. Sí. Anto recibi, recibo bo bisa mi Pero ku mi ta esei siña toch no a full. stroba bo pa pa sigui den No, al den contrali, industria. al contrali, el a duna mi mas kurashi pa mi, pa ora bo ta yega bo ta ègt mira ku ene ta morto di bèrdat, so pa mi por ta ene no tabata morto, mi a kore bai hospital bèk bai yama e e dòkter ku sùr ku tur bisa nan nan bai wak e hende ku boso nan a duna mi bibu i aden nan kere ta morto loke ta bibu boso bai wak e pero in the meanwhile mi a kore pasobra ku mi a hinka mi mes ku e angua si pero e likido si dor di spanto e likido no a bai den mi den mi man si no pero mi a spanta si kiko mi a hasi mi a kore ègt mara mi mi flènè ku mi tabata tene bon mi a kore yega hospital pa mi bisa nan tal i tal a pasa mi ora pa nan a drain. Saka tur sanger pa tur siguridat pero a resulta ku ta e hanguba so a drenta anto e likido danki Dios. Si no por ki ta sinta ku man chokoi se ku boso. Bueno nos ta mira of ami mes ta experiencia mi sa ku abo ta experiencia of Rexel ku tin hopi cambio den den morto den ultimo temponan manera nos a tin ora di etiketa nos tabata tin ku nan a bisa ku por ehempel na Hulanda bo tin ku haña invitashon pa bo bai un entiero. Aki na awendia bo ta ripara ku hopi entiero ta tuma luga parti mehinta ultimamente, asta di nos ku ta lokal, ku nos a kustumá ku entiero ta kuminsá fo'i dies or di mehinta kaba te dies un or djanochi ku kos pasobra di despues nan tin un bin laba man, laba pia, laba boka. Pero nos no ta mira esei mas. Hopi hopi dje anunsionan di morto ta bisa, anto no ta risibí bishita di kondolensia na kas. Wak ku covid al helemaal. Helemaal, pió atrobe, si. No wak, Ku tempu kosnan a kuminsá kambia, pasobra ku ántes tabata manera mi a bisa bo Horatey, bo tabata e kompañá hendenan fo'i promé ku entiero tur anochi, hungamentu di dominó, kontamentu di storia, e era masha interesante, no? Fo'i chikitu nos a lanta manera na La Union, ora di entiero, ora ku hende muri, e dianan promé ta kontamentu di storia, ora ku hende mester bai kas, bo hiba nan te na punta di anchi. Pa nan haña lus e bueno se tempo nan ta djaki nan ta te na punta ya tin un tin un lus atrobe Un par di lus pa Dios bo tin ku ègt kompañá nosotros te e momento ei bo ta haña tur storia ta wòrdu kantá di morto di spiritu di kiko bo tin bo tin drumi Si bo bo ke drumi drumi nochi si si Juist si anto kiko ta pasa e kosnan a kuminsá kambia tiki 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 manera awor aki bo ta ya bo ku hende muri por ta ami no ta ni mi no konosé e famia mes. Pero nan ta pidi mi komo voorlezer. Te dia di entiero bo ta presentá pasobra agensia funerario ta regla tur kos pa bo. Te momento bo ta mira ta kende nan ta, kiko kiko, dus e kosnan a kuminsá kambia. E trabou di voorlezer a bira hopi mas fásil ku ántes. Anto e ritualnan tambe a kuminsá kambia. Hende nan a kuminsá dera mainta ora ki tiene ta bisa bo, no, mi ta manera bo bisa di invitashon awor ke foral ke temporada di covid aki, invitashon bo ta haña pa bo bai entiero sino bo no por bai paden. Pasobra ku ta tantu hende so ta maximal tantu hende por bai entiero dus bo tin ku haña un invitashon pa bo por bai. Òf e unu ku ta bisa tene ke nos ta pone pero manera un hende popular, difisil pa bo invitá kuarenta hende so pa bai entiero, e ta duru. Pero bo ta bo ta regl'é den un sistema ku tantu ta drenta, ora ku nan sali otro por drenta. Ke pa bo keda mantené den e sala e kantidat máksimo, no ni ni máksimo, no sa yega ni máksimo, pero bo ta purba limit'é pa tur hende ku tin gana di mira e hende mir'é tòg. Enton e ta e ta un tiki frik pasobra ku bo ta bisa ya. E situashon a pone ku el bira asina. Pero tin hende nan ku kuminsá kambia, awor ku nos ta balsemá, mane balsemá tabata algu ku mene chafó mester a bin hasi na Boneiru. Nos a bai dilanti nos mes ta balsemá na Boneiru. Antes bo mester a bula bai Kòrsou òf bai Aruba bo ei krema un hende. Nos tabata frika antes bo ta bai ku morto mainta den avion, atardi bo ta bin kuné den handbag gewoon, niun hende sa komo shinishi. Tabata ari pero e ta kosnan ku a kambia tiki tiki no. Pero morto awor aki tambe bira manera algo moderno. Pasobra nan ta bai online kuné, pone riba Facebook, famia son ta wak pero mundu kompleto wak. Mundu kompleto ta wak. Esaki ta algo normal awor aki? Pa pa kompartí bo doló ku, ya su mayoria bia ta doló nan bisa na morto, bo por kompartí bo òf kon chala mire e personanan ka kompartí nan nan momento di famia tòg ku mundu kompleto pa wak via online. Bo sa Depende kon e famia ta tum'é. Mi tin hende ku ta bisa bo, nan no ke pa bo ni saka potrèt na nan entiero. I bo tin ku pone, bo tin anunsiá. Depesé bo ta yama, ta keda pará na entrada i nan nan ku, ey, bo tin, kòrda no usa kamera, nan no ke pa saka potrèt, nan no ke pa filma. Oke. Bo tin ku keda riba kasi bo por grab'é, keda keda replay, replay, replay kada rato asina pasobra ku. Bo tin ku keda bisa e pasobra ku e kustumber lasonan ki manera mi sa ku ta un sensashon pa nan manera nan yega telefòn ku no chraks nan saka pa tras di e morto mañana djis ke bo ta mira riba facebook anto tin bia tin famia no ta gusta anto tin famia si ku manera ègt bo bisa ey nan ta tin gana di mira òf e hende keda asina bunita ku mi no mi tin ku saka su potret pa mi pa nan mira kon bunita mi hende keda òf tin hende ta bai pa mi famianan ta na Merka mi famianan ta na New Zealand anto nan no por mi ke mand'é pa nan mira kon el a keda drumi den kaha típiko asina anto riba ta òf tin hende ta bai live pasobra ku mayoria famia manera awor ke hopi hende ta bai live ku entiero pasobra ku dor ku hopi hende no por presentá na entiero anto riba ta nan ta bai live Pa esnan pafó tambe por mira kon e entiero a bai e ora ei. Morto por bai tristu òf kontentu? Berente e famia ta disidí. No, pasobra segun tin grandinan ta bisa ku e kai morto ta pisá, e kai morto ta lié, e kara tabata tristu, e kara tabata, mi no a mira su kara felis, e no. Tin kasonan frik den e asuntunan ki rechtse partijnan ta kere. Bo ta pone un morto bunita bunita den su kaha tin bia den misa. Den un frakshon di sekonda bo a bin bek yega ta manda tur desfigurá bo ta bisa bo kiko a pasa ki shon ki ta ken hasi asina aki kuné. Pero ta palabranan di grandi bisa ey ta un hende ku tabata odia òf tabata tin rabia riba otro tabata tin vengansa riba otro el a bin wak el a kambia. Ta para pensa con un mente con e por ta posibel. Ta morto. Pero tin bia bo ta mira cos anto bo ta keda den duda esey mi no mi por mi por a saca afo ainda e pida ey. E motibo dicon esey ta pasa. Dicon esey ta pasa. Pero e ta pasa si. E ta pasa y mi a mak mey den Santana con caha cu normalmente seis hende ta carga 12 hende ta tin cu cargue pa yega e kelder anto mi ta bisa. Ta kon, ta bèrdat. E hende no ke bai. Ta bai ke bai. Ta straño pero ta bèrdat. I tin hende ku ta asina pisá ku nan ta karg'é manera nada gana bai kèlder ku nan ta bisa, Oh God, mi ora ya. Ta kosnan ku bon por splika, no? Kosnan ku bon por splika, bon por splika i pero ta bèrdat, ta bèrdat. Kai morto habrí òf será? Esei ta disidí di famianan òf di e persona kon e persona a fayesé, kon su kara ta? Hopi bia ta si e famia ta tuma desishon si e kara ta bai habrí òf e kara ta bai será. Hopi bia mi ta purba pone un morto mas nèchi posibel. Tin bia nan ta bisa e ta ota un aksidente tur desfigurá su kara tabata ta. Pero ora ku nan mira kon nèchi el a keda drechá nan ta bisa no nos ta bai ke kaha habrí tòg. Nos ta bai ke kaha habrí si e kaha e hende su kara a keda asina bunita ku bo ta bisa no. Laga nos sabia tòg ku e hendenan wak so nan a pensa ku por ta ku tur e kòrtánan na kara ku tur eseinan. E no ta masha representabel. E ta masha representabel pero e táktikanan ku nos tin manera mi ta bisa e plastic chirurg ku mi tabata papia di dje na komienso esei bo ta bo ta ehekut'é riba e mortonan masha trankil so bo tin produktonan pa bo por hasi e nechi bèk. Sí, nos a kombersando tokante di morto awe ku Chal. Tomas, Chal, si un famia bisa awor aki, Chal, mi no ke usa kar di morto, pero mi ke pa nos lora e defunto den paña manera nan sa hasié na otro islanan afó. Esaki ta aseptabel den nos komunidat? Pasobra ta e persona a disidí na final tòg di e entiero. Bo sa, E parti ei nos tene ku higiënische dienst a yega serka e ora. Oké. Bo Esei ta un stap mas leu e ora. Esei ya, nos ta bai otro stap. Eri nos ta hasi e stap ei, morto 2.0. Pasobra awo nos tempu a yega cha. Ni moda di hasi. Nos tin ku bai despedí. No tin moda di hasi. Rexel, great ku bo ta tei awe. Danki pa e oportunidat. Nos ta sowieso djaweps atrobe. Si, si, djaweps nos ta ei pa nos atendé. Oké. Des pa nos por atendé dos tres pida ku. Si, dos tres. Awèl bon. Bon. Televidente danki pa sigui nos riba e mehinta aki. Si bo a lanta ku un tiki kebra di salud pronto rekuperashon. Si awe bo a sin aña of ta selebrá un fecha speshal, happy birthday! Gosa for di aki na e team di awe ta deseá bo tur tur kos bon. Mañana nos ta ei, nos topiko ta modelahe, pues nos ta warda bo ocho or di mehinta en punto i kòrda semper awe mas ku nunka e tempu ku bo tin ta pa awe.